Tamam git. Tamam şimdi. Ya bana 2 oldu ya. Gel abi gel. Hop hop. Bravo be. Gel. Bak hocam. Yapma ya. Tamam. Hop. Kadar kim var ilk başta? İlk başta tek batan kim lan bana? Tek batan kim ilk başta? Ya Allah'ım yarabbim. Gerek yok. Ben anladım sizi. Yemin ederim ben burada öldürürdüm başkası olsa. Tamam Gökhan. Yemin ederim öldürürdüm. Gökhan. Tamam. Tamam. Gökhan'ın oğluna kim vurur ya? Ulan biz de yapacağımızı biliyoruz. Bekle bir dakika bakalım ne olacak. Tamam Gökhan ben diyeceğim dedim. Tamam kardeşim. Çıksın başkanı bana. Çıkma başkanı. Kim var ya? Gökhan. Burası birbirine mi? Gökhan gerek yok Gökhan. Evet tamam. Hakem bırakın. Bırak hakem kararını bir niye gidiyorsun? Abi tamam. Tamam niye gidiyorsun? Sen oradan çıkamazsın. Çıkamıyorsun. Tamam. Tamam. Her maçta oluyor mu? Tamam. Gel abi. Sen de. Uyaralım abi ya. Gidiyorlar mı? Tamam abi. Abi sen de atıyorsun. Karşılıklı baştan. Tamam attan. Sen de biliyorsun. Abi ilk başta. Abi sen vurdun mu vurmadın? Abi ilk başta tamam. Adam başladı. Ya, vurayım. Sonra tek kenar çekilsin.
Bak pozisyon ya. Bak pozisyon ya. Adam alıyor boğazından çocuğu itekliyor. En başta. Abi kardeşim. Ben sana böyle yapıyorum. Sen daha Gerçekten olacaksın. Yemin ederim başkası olsa buraya öldürürdüm ben. Ama ben çıkışta ben sana değilim, ben sana değilim. Ben gerek yok diye kardeşim. Ya insan boğazı tutulmaz. Olta. Ramo defansa kanka. Bana geliyoruz lan kalkanı. Bak kalkaya gelsek biz de gideceğiz. Gökhan Ramo gerek. Hadi yaptı daha. Hayır bunu ben yapıp geçiyor. Orada ısır gerek. Vallahi gereksiz. Bak İlker abi. İlker abi. Kardeşim ben sen Durdurayım mı durdurayım mı? Ne? Durdurayım mı durdurayım mı? Hayır devam. Dakika kaç? Ben devam ettiriyorum. Dakika göstermiyorum. boğazın kardeşim. Onu